Hayi sisi, so ndifuna ubonisa ukubana ndikuphi so that ungapeniki. Ukuthi nje ii-beads uthi xa usithi uyagqiba kanti akukagqibeki. So this is yinantsika lena headband. Yabona isafuna ndiyifake ezaa ndawo, laa misila, ezaa strings zehlayo. Kufuneka ndiyifake yona and then yinekhi lena. Seyigqityiwe kahle kahle, kufuneka ndiyifake inantsika. Kodwa ikhona into endizazi-eda kancinci apha. So kufuneka ndifake intambo apha ngasemva so that azokwazi ukuyibopha. And then nazi i-head. No, not i-head, ii-armbands, uyazibona. So zinjena ke. Ivesti ke yiyo le ndisebhizi ngayo mntabawo. Yho, ndisebhizi and ndiyabona uba ixesha andazi noba ndiyapenika nam but ixesha ingathi lizandishiya eli ndilibekileyo lika-3, lika-2:30. So nje bendikubonisa so that ungapeniki undibone ubana sendikude kangakanani, uyabona. All right ke sis, bye bye.